Takulandiraniso pamene tikupitirira ndi nkhani zathu mwatsatanetsatane pano pa Times Television TTV komanso Times 360 Malawi Facebook page. Oweruza milandu a Redson Kapindu ayamba ayimisa kufikira pa 6 mwezi wa Mawa mlandu umene mkulu wakale wa asilikali ankhondo a Henry Odilo akuyankha mlandu waganizira kuti analipira kampani ya Tucson ndalama zokwana 2 billion kwacha popanda kugwira ntchito. Oyimira boma pa mlandu wa Akamdon Nyasulu anabweretsa mboni yomaliza amene ndi mkulu wofufuza milandu ku bungwe la Anti-Corruption Bureau a Florence Phiri. Audrey Kapalamula wali mbali potili. Aboma anabweretsa mboni yomaliza ndiye chifukwa chachi ali ndi zina zochita. Atamaliza mboni wawo sitinayambe kuwafunsa mafunso a mboniyo tizapitiriza pa 6 ndi pa 7 April. Mboni inabwera lero inatenga statement ya akamphasa omwe anapereka kale umboni ndiye tinatsutsa kuti mboni inapereka kale mwina sikoyenera kuti mubweretsenso statement yawo kuipereka inu ndiye akhota anavomeza nazo. Tizamba kuifunsa mboni mafunso timati cross examination. Tikamaliza aboma ananenapo kuti mwina mlandu mbali yawo azakhale ukutha panepopo. Zadziwika sopano kuti dziko lino luli mafuja ochepa poyerekeza ndi mlingo omwe ogula afuna. Mwachitsanzo mu chaka cha 2010 dziko lino linakolola foja pafupifupi 400 million kilograms pamene chaka chino kwalimidwa foja okwana 122 million kilograms. Nduna ya zaulimi a Robin Lowe yati kutsika kwa mlingo uwu kukusonyeza kuti alimi ambiri ndi okhumudwa. Taonga Sabola akufotokoza zambiri mulipotili. Polankhula atasayinirana migwirizano ndi makampani ogula foja awa, Alowe anati foja amene dziko lino limatulutsa wakhala akuchepa mu zaka 10 zapitazo kuchokera pa 400 million kilograms mchaka cha 2010 kufikira pa 122 million kilograms chaka chino. Iyo anati boma lili ndi chiyembekezo chakuti msika wa foja uyenda bwino chaka chino chifukwa foja amene akufuna ogula ndi ochuluka chifukwa alima foja ochepa kwambiri chaka chino pa 122 million kilograms yomwe ndi yochepa kuyesezera ndi 132 million kilograms imene ogula akufuna. Mihamwe akalimiyo ayione kuti boma pakupangira ndi mitengo iyi kenaka ndi pamene tidzaulutse patitango yamba panopo kuti ayi mitengo mutu kumbukire mu chaka china chake afikapo $11 per kilogram. Timawafunse waje kuti mutapanga matsenga anji kuti dziko mulipase $11 per kilogram. Alepita kuyankha athawa. Then ife ngati nduna tikufufuzabe kuti chinachitika njichani zidali zandale kapena chani. Tifuna takhala ndi ndondomeko yeniyeni kuti yeniyeni titumayendera osati ipangika chaka chimodzi koma izipanga zaka zonse. Koma mkulu wa Alliance One Tobacco wa Hugh Saunders anati nkofunika kwambiri kuti boma lisalonjeza alimi kwambiri ponena kuti msika wa chaka chino wa foja ukhoza kukhala usasiyana kwambiri ndi wa chaka chatha. Iyo anapempha bungwe la Tobacco Commission kuti liunikire bwino foja amene akufuna ogula ochokera kunja ponena kuti manambala amene ali nawo akuboma ndosiyana ndi manambala amene ogula akunja akufuna. Kwa nthawi yayitali dziko la Malawi lakhala likudalira foja pa chuma chake. Chaka chatha dziko la Malawi lidalima foja okwana 112.89 million kilograms ndipo lidapeza ndalama zokwana $173.5 million ya ku America. Anthu anayi aonetsa chidwi chofuna kupikisana nawo pa udindo wa pampando wa chipani cha Malawi Congress ku chigawo chakumpoto pa chisankho chimene chichitike mwezi wa Mawa. Udindowu udali wa Gracious Soko amene adawachosa kamba kakuti anthu mogwirizana ndi apampando a maboma adadandaula kuti sanali okhutira ndi utsogoleri wawo. Kuchokera ku Mzuzu, Sam Kalimira ali ndi zambiri mulipotili. Pomwe chisankhochi chikhale chikuchitika mwezi wakudzawu, anthu anayi abwera poyera kukopa anthu kunena kuti adzawavotere pa mpando wa pampando wa chipanechi ku chigawo chakumpoto angakhale chipanechi sinabwere poyera kulengeza za tsiku la chisankhochi. Phungu wa nyumba malamulo kumwera kwa boma la Mzimba a Emmanuel Chambulanyina Jere wa pampando wa chipanechi mu mzinda wa Mzuzu a Joseph Chavula komanso membala wa Chinyamata wa chipanechi a Kelvin Sato ndomwe alowa nawo mu mpikisanowu kutsatira omwe akugwirizira pano a Godwin Mvula.
Poyankhula ndi Times, ajele anena kuti iwowa ndi amene ali bwino kukhala pa mpandowu kamba kuti ndi phungu wachinyamata komanso ophunzira. Ajele omwe adapambana kukhala phungu yemwe payekha ku mzimba anati anthu sangalephere kuwakhulupirira kamba kunena kuti angulowa kumene chipani cha Kongresi, ndipo m'mawu awo a Chavula omwe anatsindika kunena kuti ali ndi ukadaulo komanso membala weniweni wa chipani cha Kongresi anati ndi amene alokwanira kukhala wapampando wa chipanichi. Iwo anena kuti chigawo chakumpoto chikufunika anthu ngati iwo, ngati chikufuna kukhala ndi anthu ochuluka olowa chipanichi makamaka akumidzi. Ndipo m'mawu awo asatu anena kuti chigawo chakumpoto chikufuna mtsogoleri amene ali wachinyamata ngati iwo. Komano Amvula anena kuti iwo ndi odabwa kunena kuti anthu ena akukamba zachisankho omwe iwo ali kale pa mpando. Iwo anena kuti malingana ndi maudindo a chipanichi, wamkulu akachoka pa udindo wachidwi lake ndi amene amatenga mpando ndi kumaliza teremu ya udindowu, ndipo anatsindika kunena kuti teremu yawo ikutha mu 2024. Wachiwiri kwa mneneri wa chipani cha Kongresi a Ezekiel Ching'oma anati chipani chiyankhulapobe pa nkhaniyi. Chigawo chakumpoto chili ndi maboma okwana 6. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisadasiyane nazo mitu yache. Boma la mgwirizano wa tonse lati likwanirisa malonjezo ake. Chiwerengero cha anthu amene akugonekedwa muzipatala kamba ka COVID-19 chikutsika. Ndipo mu nkhani zina, bwalo la milandu layamba kumva mlandu umene akuluakulu akale aku Eskom akuaganizira kuti ankachita zachinyengo. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina a internet pa www.times.mw, pa Facebook page pa tsamba la Times 360 Malawi, komanso pa Twitter @Times 360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupi, khalani motalikana ndi anzanu komanso valani mamaski nthawi zonse kuti muziteteze ku COVID-19. Munali ndine Wonder Msisi, apitirirani kuonera ma program otsatira. Goodbye.